Halo Sobat Opi, selamat sore. Alhamdulillah, pengiriman lagi bosku. Satu unit mini eskavator XCMG tipe XE75DA, second original ya. Tujuan ke Banyuwangi. Terima kasih buat Bapak Dadang yang sudah mempercayai membeli satu unit mini eskavator di workshopnya PT Opi. Semoga sehat selalu, sukses selalu untuk Bapaknya ya. Dan untuk unitnya semoga bisa bekerja dengan baik. Nah buat teman-teman semua, rekomendasi ya. Yang lagi cari mini eskavator, datang aja ke workshop kami di PT Ogi Pratama Indonesia. Wani Tarung Rego.